Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan yang mulia Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir serta para asatidz, guru-guru agama, para hadirin hadirat jamaah majelis zikir dan ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan tentang bacaan wirid yang kita amalkan sesudah habis sembahyang. Selanjutnya adalah tentang baca sebagian makna dari wirid Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Itu bacaan yang kita baca. Qulillahumma, qul, katakan olehmu wahai Muhammad, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, yang memiliki kerajaan. Jadi kerajaan itu ampun Allah berataan, karena seluruh alam semesta ini milik Allah. Seluruh alam semesta yang mencipta Allah. Jadi sidin yang memiliki berataan, ampun sidin nama ulah. Jadi termasuk kerajaan-kerajaan alam muluk, alam malakut, alam jabarut, alam lahut. Nah itu semuaan ampun Allah. Tu'til mulka man tasha, Allah akan memberikan kerajaan man tasha, orang. Tu'til mulka man tasha, engkau wahai Allah memberikan akan kerajaan orang yang engkau kehendaki. Jadi orang-orang yang dikehendaki Allah jadi raja, jadi pemimpin, biar kada dikenal, biar kada diketahui asal, tapi nangaran Allah mahandaki. Jadi kayak Presiden Jokowi, ya Allah, banyaknya orang yang terkenal lebih dahulu daripada Jokowi. Prabowo, banyak kaya nang terdahulu nah anak jadi presiden. Tapi nangaran Allah mahandaki, muncul Jokowi, timbul jadi presiden. Ada kawa dihindari. Tu'til mulka man tasha, engkau memberikan kerajaan orang yang engkau kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dan engkau akan mencabut kerajaan dari orang yang engkau kehendaki. Artinya asal jadi pemimpin, jadi presiden, jadi raja, diambil Tuhan, sekarang jadi rakyat jelata, rakyat biasa. Wa tu'izzu man tasha, engkau memuliakan orang yang engkau kehendaki. Wa tudhillu man tasha, engkau menghinakan orang yang engkau kehendaki. Biyadikal khair, di tangan engkaulah. Artinya di kekuasaan engkaulah kebaikan. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya engkau wahai Allah atas tiap sesuatu qadir, maha kuasa. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah itu arti atau tarjamah
daripada bacaan wirid kita. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di antara sekian kalimat-kalimat yang kita baca dari wirid kita itu tadi ada kalimat wa tu'izzu man tasya, engkau memuliakan orang yang engkau kehendaki. Wa tudhillu man tasya, engkau akan menghinakan orang yang engkau kehendaki. Nah, jadi kemuliaan, kehinaan itu di tangan Allah, di genggaman Allah. Jadi bila hendak mulia, nyaman aja, paraki Allah, dekati Allah. Bila hendak hina, tentang artinya lawani Allah, lawani Allah Ta'ala, musuhi Allah Ta'ala, bahasa kita kalahi Allah Ta'ala, maksiat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu hinam cegeran. Tapi bila hendak mulia, dan mulianya itu bukan mulia dengan jabatan, bukan mulia dengan harta, karena itu bisa hilang. Nang mulia nang abadi itu mulia dengan Allah. Nah, jadi mulia dengan Allah. Orang yang mulia dengan Allah tuh awit karena mulianya dengan Allah. Kada dengan harta. Amun dengan harta mulianya habis harta, kada dikawani orang lagi. Mulia karena jabatan, habis menjabat, kada dihirani orang lagi. Waktu jadi presiden, di mana-mana disambut orang. Turun pada motor dibukakan orang lawang. Dihamparakan orang karpet merah. Dekisah sudah ampeh menjabat, napa kabar? Kada dirani orang lagi. Karena mulianya dengan sesuatu nang fana. Mulianya dengan jabatan itu sementara fana. Mulia dengan harta habis, kada dirani orang lagi. Kada dirani orang lagi. Nang asalnya begitu mengawani lawan kita, wah ini ditelepon aja kada mahirani lagi, kada mangkat lagi. Tahu pada kita bangkrut, jurang ni cegeran berhutang larai jurang. Ada di kawan orang lagi. Jadi nang mulia itu, nang bagus tuh dengan Allah. Carilah kemuliaan dengan Allah. Nah, kayak apa sekira mulia dengan Allah tuh kayak apa? Nah, sekira mulia dengan Allah, salah satu jalannya adalah dengan ilmu. Dengan ilmu. Kayak apa sekira dapat ilmu? Menuntut ilmu. Innamal ilmu bitta'allum. Hanya saja ilmu itu dengan dituntut, dipelajari. Nangaran dipelajari itu lewat guru. Lewat guru. Kada mau pang. Lewat Google. Lewat buku-buku baca seorang. Kada mau nito. Kada mau nito. Jadi kalau kita dapat ilmu, berarti kita ni cagaran dapat kemuliaan dari Allah. Orang-orang berilmu itu disuruh Nabi dimuliakan. Nabi mengatakan akrimul ulama. Muliakan oleh kalian akan para ulama. Muliakan oleh kalian akan orang-orang berilmu.
fa innahum kurama'u indallah, maka bahwasanya mereka itu kurama, orang-orang mulia di sisi Allah. Jadi orang-orang yang berilmu itu disebut Nabi kurama indallah, orang-orang yang mulia di sisi Allah. Dan kemuliaan orang berilmu itu kada satu mat, bahkan awit sampai meninggal dunia, sampai sudah wafat, orangnya sudah di alam kubur, tetap mulia. Lihat contoh Wali Songo. Wali Songo itu 500 tahun sudah, setengah 500 tahun sudah, itu 500 tahun tadi dulu pada zaman Belanda. Kayak apa kuburan Sidin tuh kayak apa, dihilangi orang terus, diziarahi orang. Berapa banyak orang-orang yang sudah yang hidup dengan berkat keramatnya Wali Songo tuh. Orang-orang yang berjualan payu dekat makam Wali Songo situ. Orang-orang yang trapal bis payu berkat ziarah Wali Songo tuh. Kada mulialah. Orangnya sudah 500 tahunan sudah dikubur. Lihat dia tuh Kalampayan. Kayak apa? Sudah wafat Sidin. Diziarahi orang kuburan Sidin. Lihati Abah Guru Sekumpul. Abah Guru Sekumpul lihat. Kayak apa? Sidin sudah wafat. Sidin sudah wafat. 17 tahun sudah Sidin wafat. Apakah kemuliaan Sidin itu hilang dengan wafatnya Sidin? Ada. Malahan bertambah kemuliaan Sidin. Bahkan bukti nyata aja haul Sidin itu bertambah terus orangnya, berbanyak orangnya. Kita kada memandang yang di Mertapura itu nyata sudah tuh 3 juta 4 juta sekali hadir. Nang di tempat kita sini aja nah, tahun tadi kita persiapan nasi bungkus 6.000 aja. Nang dibungin kita tahun tadi 6.000 aja. Tahun ini 10.000 lebih. 10.000 lebih. Belum lagi tahun tadi kada ada ris area nih. Tahun ini ada. Karamat siapa nih tuh? Kada kita surdan, kada ada ulun menyuruh lah jemaah adakan res area, kada ada. Ulun minta kajut ada res area tuh juga. Si anu membuka res area, si anu membuka res area, ada bakso gratis. Kayak apa? Kada tahu, asal tuh. Tapi hati senang, bahagia, artinya karena kecintaan lawan wali kayak itu tuh nah. Sebabnya napa Sidin nang kayak itu? Sebabnya napa? Karena berilmu. Kalau toh ilmu tuh napa? Hakikatnya ilmu tuh Nur Muhammad juga. Wa ma min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Napa-napa nang baik pada makhluk nang ini itu semuaan terhubung dengan zainil wujud, perhiasannya alam semesta, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan berarti kita tuh melebihkan guru sakumpul lawan Rasulullah, kada. Bukan melebihkan guru sakumpul. Jangankan melebihkan guru atas Rasulullah, menyamakan guru Rasulullah aja kada kita. Kada menyamakan guru kada Rasulullah. Rasulullah itu kada ada sesamaannya. Rasulullah itu kada ada yang bisa menandinginya.
Tapi kenapa orang tuh mulia? Karena Rasulullah. Itu. Karena Rasulullah. Ini bukti nyata nih mulianya ilmu. Jadi bila hendak mulia, cari nang kada beempihan. Kayak apa? Nah, satu jalannya ilmu. Jalannya ilmu. Kayak apa? Saya kira dapat ilmu nang bermanfaat sehingga kita dapat kemuliaan di sisi Allah. Karena Nabi kalau mengatakan tadi akrimul ulama fa innahum kurama indallah. Muliakanlah orang alim karena mereka itu mulia di sisi Allah. Bahkan Nabi mengatakan man jalasa aliman faka'annama jalasani. Siapa duduk sama majelis lawan orang alim seakan-akan dia duduk sama majelis lawan aku, Nabi. Kenapa? Mulia benar tuh kalau ini Nabi mengatakan man jalasa aliman faka'annama jalasani. Siapa duduk sama majelis lawan orang alim seakan-akan dia duduk sama majelis lawan aku. Kita kada kawal lagi kita nena kada hidup sejaman lawan Nabi. Jadi kita kada kawal duduk sama majelis lawan Nabi. Dan kita pun bukan orang yang berkaramat seperti Syekh Abdul Qadir Jilani nang kapan pun hendak mendapat Rasulullah bisa. Kita jangankan yang seperti itu bermimpi aja kita kayak apa. Tapi kalau kita hendak dapat fadilat duduk sama majelis Rasulullah, duduklah di majelis orang alim. Kita nyatakan seandainya kita hidup di zaman Rasulullah, kita akan duduk di majelisnya Rasulullah. Tapi karena kita hidup di zaman yang sesudah Rasulullah itu berpindah alam, dan yang mahandak itu Allah Ta'ala juga, maka niat kita nang seandainya kita hidup di zaman Nabi, kita duduk di majelis Nabi, niat kita itu kita bujurakan. Kayak apa niatnya bujur itu? Membujurakan niat kayak apa? Duduklah di majelis orang alim yang merupakan pewaris ilmunya Nabi. Nabi mengatakan niyatul mu'min ablaghu min amalih. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amalnya. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amal gawiannya. Kita kadakawa duduk sama majelis dengan Rasulullah sebagaimana para sahabat. Tapi kita kalau hendak dapat pahalanya, fadilatnya, kawa Allah tuh maha adil. Kayak apa? Kita niatakan seandainya aku hidup di zaman Rasulullah, aku akan hadir di majelis Rasulullah. Tapi karena aku hidup di zaman sesudah Rasulullah wafat, kayak apa? Duduklah di majelis orang alim yang merupakan pewaris ilmu Rasulullah. Maka kita akan dapat fadilat seakan-akan kita duduk sama majelis dengan Rasulullah. Contoh lagi, sembahyang di Masjid Haram lebih afdal, lebih utama daripada sembahyang 100.000 di tempat lain. Menengaya itu surga dan isinya itu cagaran habis bubuhan Makkah aja mah ambilnya tuh. Artinya paling banyak cagaran bubuhan Makkah aja nih dapat deh. Karena fasilitas surga, istana surga, lawan kenikmatan surga itu tergantung sedikit banyaknya pahala. Kalau masuk surga dengan rahmat, bujur, itu hadis Nabi. Tapi fasilitas surga, istananya, bidadarinya, ghilman, pelayan-pelayannya, perhiasannya, itu tergantung pahala sedikit banyaknya.
Nah kalau orang-orang Makkah satu kali sembahyang sama 100.000 sembahyang di tempat lain, maka tentu orang-orang Makkah nang cagaran banyak menikmati surga dan isinya nito. Allah Ta'ala adil, maha adil. Kita nang di luar Makkah diparingin sini nih, kayak apa hendak dapat keutamaan sebagaimana yang didapatkan orang-orang Makkah? Kawa kita nyatakan, seandainya aku di Makkah atau seandainya aku kawa ke Makkah nang kaya bubuhan wali katum datu sanggul nang ke Makkah nito, aku akan ke Makkah sembahyang. Tapi karena aku nih kada mampu, karena kita kada bagana di Makkah, atau kita bukan orang nang ashabul khatwah, orang nang sekali langkah sampai ke tempat nang ditujunya, seperti Datu Sanggul, Wali Katum itu kan kada sampai. Kita itu makamnya lain makam kita itu. Nah, pasang niat, seandainya aku di Makkah atau aku mampu ke Makkah, aku akan sembahyang di Masjid Haram. Nah, Allah tahu itu. Dan Allah mengetahui kebenaran niat kita. Kayak apa niat itu benar? Bila kita niat hendak sembahyang di Masjid Haram, tapi kita kada mampu ke Masjid Haram, datangi Masjid nang Parak. Datangi Masjid nang Parak. Langgar nang Parak. Sembahyang di situ, sembahyang di masjid situ, sembahyang di langgar situ, pahalanya sama dengan sembahyang di Masjid Haram. Niatul mukmin ablaghu min amalih. Niat orang beriman itu lebih menyampaikan dari amal gawiannya. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi kalau kita hendak mulia dengan sebenar-benar mulia, karena kemuliaan datang dari Allah, mulianya dengan Allah, berilmu. Berusaha kita sekira kita diberi Allah ilmu. Walaupun kita kada betital Tuan Guru di bumi nang ini, di dunia nang ini, kada betital kiai, kada betital ustad, kada jadi penceramah. Tapi kita disuruh menuntut ilmu, karena menuntut ilmu itu kewajiban kita. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai liang lahat. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang Islam, baik laki-laki maupun bini-bini. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah. Orang yang menuntut ilmu dapat kemuliaan Tuhan, dapat kemuliaan dari Tuhan paling tidak nih 3 macam. Nang menuntut ilmu dah diberi Tuhan kemuliaan, diberi Tuhan anugerah, diberi Tuhan karamah. 3. Yang 3 itu apa? Dari kata-kata ilmu. Orang yang menuntut ilmu dah, dia menuntut ilmu agama, menuntut ilmu agama dapat 3. Ini paling tidak banyak sebenarnya, cuman yang 3 ini nah. Yang pertama kan ilmu itu 3 huruf, kalau ain, lam, mim. Ain, lam, mim. Ilmu. Maka orang yang menuntut ilmu hadir di majelis ilmu, katuju tulak pengajian, majelis-majelis nang di situ diajarkan ilmu-ilmunya Rasulullah, dapat 3. Yang pertama, orang nang katuju menuntut ilmu dahulu. Orang nang katuju hadir ke majelis ilmu dapat inayatullah. Inayat
inayatullah. Ain itu apa? Inayatullah. Perhatian Allah. Inayatullah. Perhatian Allah. Dah, bila diperhatikan Tuhan ini nyaman. Orang diperhatikan oleh bupati nyaman. Tapi bupati itu jabatan sementara aja. Bila berakhir si bupati nang itu ganti bupati nang lain, sakit tam pendukung nang awal tau. Nah, artinya jangan beingkut lawan makhluk toh. Jangan beingkut lawan makhluk. Kalau kita ikuti makhluk, nang kita ikuti itu rabah, umpat dua rabah kita. Umpat dua rabah. Tapi kalau kita ini diperhatikan oleh Allah, bah, nyaman. Ada usah kitanya, kita ini beingkut lawan orang yang diperhatikan Allah Ta'ala aja sejamanan. Kita ini beingkut lawan, arti beingkut ini dekat dengan orang yang diperhatikan Allah, dapat dekat dengan orang dapat perhatian Allah, nyaman kita. Kita mahal guru sekumpul tuh kademayu so 50 juta tuh. Sapi aja 3 ikung kita. Saya ikung sapi 15 juta, 3 ikung dihitung duit tuh lah 45 juta. 3 ikung sapi itu, acara kita tadi 3 ikung sapi nang jadi kurban. Belum hintalu, belum beres, amun dihitung duit. Tapi ngaran kita nini lah kada maandalakan kita bang. Mun maandalakan harta kita, maandalakan duit kita, kira-kira ngaliham kita, sengsara. Nang kita haul ini orang nang disayangi Allah, dicintai Allah, sehingga kemudahan tuh kita rasa akan bujur. Sapi nang 3 ikung itu samuaan orang beretaan kadada kitanya. Artinya julungan orang beretaan, julungan orang beretaan, orang yang memberi kada kita panitia nang nukar itu kada. Hintalu orang memberi detangan beres, pasti kita kada minta beres orang matahari. Bahkan ada pengurus mau sulakan sekira dibagi amplop untuk nang artinya badaan jemaah sagan mahal julun kada. Karena guru sekumpul pun sidin manangati artinya bila cagaran beintaan je sidin mahuli aku kada usah. Itu pesan sidin lawan keluarga sidin. Lalu kita lah beintaan. Alhamdulillah terlaksanaan. Kada kita nih nang dapat perhatian Allah tuh kada kita. Nang dapat perhatian Allah Ta'ala tuh nih orang yang kita hauli itu nang dapat perhatian Allah. Kita menggawinya dimudahkan aja. Orang nang maadakan res area ni ulun dengar dia. Begitu tukar ke pasar, tahu sagen haulan guru sekumpul, diberi orang dia ada. Sebahagian toh. Akhirnya kenapa duit bersisa aja. Ujar aja bang juga. Dimudahkan benar artinya tuh inayatullah, perhatian Allah. Jadi bila menuntut ilmu jangan takutan sengsara hidup, jangan takutan sakit, jangan takutan fakir. Bujur-bujur menuntut ilmu, insyaallah hidup nyaman. Falibul ilmi takaffalallah birizqih.
Penuntut ilmu tuh Allah jamin rezekinya. Itu bagian daripada inayatullah, perhatian Allah. Orang dapat perhatian Allah, masa sengsara hidupnya. Orang tuh diperhatikan Tuhan, sakitlah hidupnya. Maka diperhatikan Tuhan. Tuhan maha sugih, Tuhan maha kaya. Kada harapan sakit. Bila bujur-bujur menuntut ilmu, bujur-bujur mengaji ilmu, bujur-bujur tamat pesantren, kada denang sengsaranya hidup. Buktiakan ya. Kuitan nang maungkusi, anak sekolah menuntut ilmu, nyaman menjadikan duitnya. Asa si anak ni bujur menuntut ilmu, nyaman. Di zaman Nabi ada budak pedang sanak, nang saikong becari, saikong menuntut ilmu lawan Nabi. Jadi lalu timbul ada perasaan nyaman nih dang sanakun ini, aku aja nang becari, ini maka menuntut ilmu. Baadu nang becari nih ke Rasulullah. Wahai Rasulullah, ulun becari nah, dang sanakun maka kada. Ini mengaji aja lempian. Napa ujar Nabi? Kam tahulah aja Nabi, ikam ni diberi rajaki berkat ading ikam, dang sanang ikam na menuntut ilmu nito. Ikam diberi rajaki karena sebab inya na menuntut ilmu. Lalunya sadar kada, lalunya merasa bujur selama ini dimudahkan urusan rejeki, urusan nyaman. Akhirnya lalunya mendukung lagi dengan dang sanaknya untuk selalu hadir di majlisnya Rasulullah. Jadi bila ada anak keluarga yang menuntut ilmu, dukung. Karena dengan sebab mereka lah kita dapat perhatian Tuhan. Termasuk perhatian Tuhan tadi dimudahkan urusan rezeki. Dimudahkan urusan rezeki. Talibul ilm takaffalallah birizqih. Penuntut ilmu Allah jamin rezekinya. Kada ada sengsara orang yang akan menuntut ilmu tu. Pian sambil becari. Luangkan waktu untuk menuntut ilmu. Insya Allah penghidupan pian nyaman. Tapi bila nang tahu becari aja. Kada sadar kada inya tu napa nih diperbudak oleh dunia. Uyuh awaknya, or becari aja, menikmati maka kada. Siang malam becari dunia, tanikmati maka kada. Banyak nih tuh orang, or becari aja, siang malam becari, menikmati maka kada. Ujung-ujungnya apa? Mati. Akibatnya apa? Harta nang dikumpulkannya itu orang nang menikmatinya, orang nang nyamannya. Seorang maka hisapnya sudah uyuh becari waktu di dunia, ketika di alam kubur seorang nang menyandangnya. Apalagi harta nang ditinggalkan itu disalahgunakan oleh ahli waris. Inya nang berpuya-puya di dunia, inya nang menikmati di dunia dengan maksiat macam-macam, kita nang menyandang siksanya di kubur. Karena harta kita, warisan kita. Nah, jadi sesibuk-sibuknya sampian, jangan kada menuntut ilmu, jangan kada hadir ke majelis ilmu, luangkan waktu untuk menuntut ilmu, karena orang yang menuntut ilmu itu dapat inayatullah, perhatian Allah. Nah, nyaman gak? Nah, kalimat perhatian, diperhatiakan. Maka namun perhatiakan siapa? Allah. Nyaman masalah rezeki. Pian coba aja rasakan pian sebelum pian hadir ke majelis ilmu, sebelum pian menuntut ilmu, pian nang tahu becari aja lawan wayah ini nah pian hakun tula ke majelis umpat majelis pembacaan salawat, umpat majelis zikir, umpat majelis taklim. Rasakan kayak apa rezeki wayah ini.
Kayak apa ketenangan batin wayah ini? Rasakan. Karena orang yang menuntut ilmu dapat inayatullah, perhatian Allah. Itu satu. Yang kedua, dengan sebab ilmu itu Allah akan memberikan lutfullah. Orang yang menuntut ilmu dapat lutfullah. Lam itu apa? Ilmu. Lam itu apa? Lutfullah. Kelembutan Allah. Allah itu akan bersikap lembut lawan inya. Napa enggak lembut nih toh? Lembut itu buah dari kasih sayang. Sehingga apapun takdir nang menimpainya, sehingga musibah nang datang lawan inya, karena memang hidup di dunia ini pasti ada nangaran roda berputar tuh, kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita di bawah. Nangaran roda berputar nih, ibarat berjualan itu mbah nu rame, mbah nu sunyi, kan berputar roda nih. Nah, amun orang tuh menuntut ilmu, ketika inya berada di putaran roda nang di bawah, berdagang sunyi, wah ini aja. Tapi inya sekarang sudah menuntut ilmu, di situ ada lutfullah, kelembutan Allah. Di situ ada kasih sayang Allah. Asalnya buju-buju aja, merasakan, coba aja, rasakan aja. Mengapa wayah ini aja dagangan sunyi, tapi kalau rezeki ada aja tetap. Nah, imbah itu pulang dengan sunyinya berdagang tuh rezeki tetap aja ada. Jalan manakah? Ada jalan ini, jalan itu, ada jalan sabuting, jalan yang sabutingnya ada rezeki. Nih sudah nih, apa berumah sudah, besi kendaraan sudah aja, paribasannya sudah nih. Nah sekarang Tuhan nangaran sayang lawan inya, ditarik Tuhan dengan lembut, dengan perlahan itu lembut. Tuhan menarik, sakira kita nang asal diperbudak dunia ini nah, Tuhan tuh sayang lawan kita, ditarik sidin. Jangan lagi diperbudak dunia, jangan lagi sibuk ngurus dunia, dikurangi Tuhan kita. Sehingga apa kita wah ini sembahyang berjemaah nyaman, kalanggar wah ini aja. Nang laki, nang bini nyaman di rumah, wah ini juga. Kan? Ke pengajian nyaman, tulak. Ke majelis di sini ada guru, tulak. Ini malam Rabu, awat, tulak. Kan nyamannya. Dahulu, aku bercari aja, siang malam bercari. Menikmati maka kada. Menikmati maka kada. Dahulu, waktu belum menuntut ilmu. Wah ini mah sudah menuntut ilmu, timbul usaha pindah bersunyi aja. Nah di situ ada lutfullah tadi, kelembutan Allah. Yang ketiga, mahabbatullah, ilmu, mahabbatullah, mintu mahabbatullah, kecintaan Allah. Napa kecintaan Allah tuh? Pungkalanya, pamungkasnya aja nah. Nangan orang dicintai Allah, napa? Nangaran dicintai Allah, ini pamungkasnya. Orang yang menuntut ilmu itu, cagaran matinya husnul khatimah. Karena ini dicintai Allah. Asal terus saja menuntut ilmu. Jangan ampih menuntut ilmu sesuai arahan Nabi. Tuntutlah ilmu dari buayan sampai kaliang lahat. Artinya status kita nih meninggal dalam status penuntut ilmu. Di majelis Abah Guru Sekumpul itu kita melihat para ulama-ulama besar, bahkan orang-orang yang pernah melajari Guru Sekumpul hadir, termasuk Tuan Guru Haji Salman Jalil nang bakubah di dalam kubah Sekumpul itu Guru Saman Bujang, Abah Guru Sekumpul Panangahan, nang di kiri Guru Salman Jalil.
nang ulun sempat menemui nang hadir di majelis itu Guru Salman Jalil, umur 90 tahunan, tetap hadir di majelis Abah Guru Sakumpul. Pada ulangnya alim besar, puluhan tahun di Makkah mengaji. Bahkan Guru Sakumpul itu murid Sidin. Nah, duduk mengaji di hadapan Guru Sakumpul, berkitab, baik mencatat pulang apa penjelasan Guru Sakumpul. Kalau Guru Samman mulia, Guru Samman bujang tuh, Guru Samman itu pajulakan oleh Guru Sakumpul, kakak daripada mama Guru Sakumpul. Guru Sakumpul itu besi mama Hajjah Masliyah. Hajjah Masliyah ini ading daripada Guru Samman. Guru Samman. Jadi Guru Samman ini pajulakan oleh Guru Sakumpul. Bahkan Guru Samman ini yang mendidik, mentarbiyah Guru Sakumpul waktu masih jadi santri di Darussalam tuh. Guru Samman ini lawas di Makkah juga mengaji Guru Saifullah Turki, seorang wali kutub. Tapi ujung-ujungnya apa? Guru Samman datang kepada nang ading Hajjah Masliyah. Mas, ujar Guru Samman, nih saya kira ikam bersyukur masainahnya. Masliyah, ading lu Guru Samman, mama lu Guru Sakumpul. Artinya aja Guru Samman, aku ini memang ilmu zahir Zain itu muridku. Zain itu muridku. Ilmu zahir. Tapi ilmu batin aku muridnya. Ilmu batin aku muridnya. Dan kadeging si orang mengaji. Kadeging si orang mengaji. Itu melajari kita nih tuh. Orang yang sudah dikatakan wali tetap menuntut ilmu walaupun kepada orang yang lebih anum, bahkan murid seorang, anak-anakan seorang. Akhirnya kenapa Guru Samman ini meninggal? Guru Samman bujang ini meninggal dalam keadaan sujud ketika sembahyang subuh. Sidin sembahyang subuh, lalu ketika sujud meninggal Sidin. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Paling dekat hamba lawan Tuhan ketika sujud. Guru Samman Sidin meninggal dalam keadaan sujud. Nya kamarian itu sudah bepandiran Guru Sakumpul, julak di Guru Sakumpul isuk bulikah? Ya, Guru Sakumpul. Isuk bulik, siapa nang mamandii, siapa nang kaina manalakinakan, siapa kaina artinya nang di patak di mana di Sakumpul, menunjuk ke Sakumpul Sidin. Di patak ini di keraton nih Guru Samman nih. Kaina membawa tuh pakai motor ambulan kah di Guru Sakumpul. Dia sama orang wali bepandir nih. Kamarian Senin bepandirnya. Kamarian Senin. Ambulan kah ranai Guru Samman. Ini ambulan ampun Sakumpul juga. Oh iya jangan. Punya ada hendak sih ambulan nang ampun pemerintah hendak sih ambulan Sakumpul aja. Nyerahkan Guru Samman. Nah lalu pas subuh sampai Allahu Akbar takbir Sidin bebersih awak takbir Sidin pas sujud di semua subuh tuh meninggal. Nah, ini pelajaran bagi kita nih, bila kita terus saja menuntut ilmu, jangan beampihan, kita akan mati husnul khatimah. Asal terus menuntut ilmu, tentu dengan keadaan yang sesuai dengan kedudukan kita, makam kita. Amun kayak Guru Samman kan kayak itu tadi Allah muri anugerah Sidin tadi. Amun kita asal terus saja menuntut ilmu. Jangan beampihan menuntut ilmu. Niat hendak terus menuntut ilmu. Kada hendak ampuh menuntut ilmu. Paribasanya garing. Kada kau lagi hadir. Pahala niat itu ada. Pahala niat ada. Jadi pahala itu mengalir terus dengan sebab niat itu. Dengan sebab niat itu. Nah, jadi orang yang menuntut ilmu dapat 3 kemuliaan dari Allah.
Nang pertama inayatullah, perhatian Allah. Nang kedua lutfullah, kelembutan dari Allah. Jadi Allah tuh ibarat menagur, inya salah ditagur Tuhan dengan lembut. Ada berasa inya, kada berasa. Artinya amun ditagur dengan keras, dengan artinya dengan tegas, nah itu berasa benar. Tapi amun nang dengan lembut Tuhan menagur, kayak kita asal nih sibuk lawan dunia aja, diperbudak oleh dunia aja, bercari siang malam aja. Sekarang kita mau hadir ke majelis ilmu, nah Tuhan hendak menarik kita kayak apa? Sekira jangan lagi diperbudak dunia, disunyiakannya berdagang. Nah, tapi hati ini sudah siap. Disitulah kelembutan Allah adanya di situ. Waktu belum menuntut ilmu, begawi di perusahaan. Nah, siang malam begawi di perusahaan nih. Nah, begitu sudah menuntut ilmu, Tuhan maha lembut lawan inya. Nang kayak apa nih Tuhan tahu aja nih diperbudak oleh gawiannya. Tiba-tiba karena PHK inya. Nah, pas ketika artinya pengurangan karyawan karena tapi ya sudah disiapkan Tuhan hatinya. Karena sebabnya hadir ke majelis ilmu tadi, hatinya sudah siapnya. Kada sakit hati ketika diampihi orang. Dan ada jalannya, Tuhan menyiapkan sudah. Yang ketiga, mahabbatullah, kecintaan Allah. Nah, kecintaan Allah tuh pamungkasnya mengapa? Macam-macam orang yang dicintai Tuhan tuh macam-macam. Cuma pamungkasnya aja kita waktu sudah. Nah, artinya napa? Mati husnul khatimah. Artinya orang-orang yang menuntut ilmu asal kada niat hendak ampih menuntut ilmu, hendak terus menuntut ilmu nih. Bila garing kada kawa turunnya, tapi niatnya tetap hendak menuntut ilmu terus sampai mati. Insyaallah kaina akhir hayatnya disudahi dengan husnul khatimah, mati membawa iman dan Islam. Nah, itu. Al-Fatihah.